Hey, what's up? Sa mga wala pang usap, good morning, good morning, good morning, good morning, no? Friday update guys, Bernes, pitsa size sa December na, pitsa size sa December 2024. Oh, naragya punta dire guys sa One Pavilion Mall at bang Adiara guys, so naragya punta sa One Pavilion guys no, at bang sa mall One Pavilion Mall. Traffic update. Time check alas 9. Isa prank. Oh. Alas 11 na. So traffic sa gamay, jutay nga traffic guys. So naagap na diri sa atbang sa mall guys, banakuha no. Oh, crispy na to nga manok bago luto na diha. Nung sa order na mo. Nangatog mo. Ay nagluto guys. Oh, natay ko ano? Okay, order ninyo guys. Vegetable lumpia na to ha. Unlimited vegetable lumpia. Kita nagluto Nagya pa itlog. Itlog na to diha. Tag 15 ra. Nya atong utan. Utan Bisaya. Ana man na guys. Ya rice na to. Unlimited rice. So, mani luto ga to Chef Cook Mark. Shout out Chef Cook Mark na unsa. Ana man na. Oh, na reta diri sa natay soft drinks na unsa. Oh, Cobra, Sparkle, Sprite, tubig. Isa to ganan magkape. Oh, natay kape. Oh, with to begin it na siya. Pasuan ta mo noon. Oh, daw. Manok na to, reserva na. Kaunya. Ito kauban diya. Oh. Naan pisto diya sa atbang sa One Pavilion Mall guys. Look, isa to ganang mga on guys. Order mo guys. Oh. Natay lamisa diri ha. Oh. Manya atong kuhan guys. Mga baligya diri ba no? While nagmasahiro ta natay mga kalanuon diya. Okay, so kanara sa atong video for today's guys. Salamat sa pagtanaw.